بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه، أما بعد. АллахӀа тӀехьа беркате йолаш гаргало лоалахо дий хьона. Амин. Дала укх йоккхача сага а дий хьона, укхун дог хьастаргдолаш, укхун беркате хургдолаш, укхун дус лоалахо дий хьона. Амин. Е дий хьона, укх вежарий Ӏусман къонгаш дий хьона, шоайла барт а болаш, бахар а, лелар а ирзе долаш, динах ма бий ераш дий хьона, ламаз долаш, марха долаш нах ма бий ераш дий хьона. Дала дикача хӀаман тӀа нийсболба ераш. Агара хьакхийтта болаш бола нах, е Ганенаькъан, е Къурайш а дий хьона, Сурвота нах ба, баха Карабулаке бахе а. Бусалба наха юкъе дий хьона, хоза дикан да мо да болаш, наха са бахаш нах ма бий уж. Дала тӀехьа беркате йолаш гаргало лойла, Дала ираз долаш даькъала моттиг яйла. Амин. Шаккха да дага дехке варгвоацаш. Амин. Дала иштта дий хьона вӀашагӀкхеташ, бусалба наьха, гӀалгӀай мехка, укх къаман бахаш болаш ба, укх мехка бахаш бола бусалба нах барт, нийсача наькъа тӀа барт тоаболба. Бусалба наха юкъе зулам леладеш бола нах, зулам шоайла гӀолда. Дала е къам ца деза, е бусалба дин ца дезаш вола саг дий хьона, Дала гаьна воаккхалва. Амин. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда. Дала беркате гаргало лойла. Амин.